Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 24 tarík Septembor mac 2025, bicíbbaror hóborot máze onora bekkúnore estekbal gorá za. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolor. Terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóorottún Rohingya tin zonore gereftar goríyore nigiyói. Human Rights Watch or húciyari, Amerikar modot zibá accíl íba bondó ónor zoriya Bormát máze 2023 óite óite 2 lákor uore manúic moribóu buli hoiyóre. Bangladecór sorkaror gereftar terrorist Mog bagi AA loiyóre taalukat asé dé só zon Mogore Bandorbonot máze. Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahur elan, Middle East ot máze Folostin buli hoiyóre honó dec boni nofaribóu buli hoiyóre. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóoror Menglazi farat máze ze olfo goríyore Rohingya ókkol asé, hás goríyore terrorist Mog bagi AA ye e Menglazi farat máze góliyore héndila tuáñra ARSA héndila, RSO héndila, Musolmanor hátiyar dóijje dé ar oinno oinno parti ókkol zetará asé, ítarar loiyóre taalukat asé buli hoiyóre héndila Menglazi farat máze terrorist Mog bagi AA 40 zonor uore góliyore saik goríyore héndila Rohingya nojuwan fuain tin zon héndila honó hosúri sára tuáñra ARSA oddúni ar RSO loiyóre taalukat asé buli hoiyóre dóriyore nigiyói buli hoiyóre hóborot máze lekíyore aiccé dé yó asé. Hás goríyore terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóorot máze asé dé olfo goríyore Rohingya ókkolore yó héndila lattát máze cóndo goríyore óiya noóiya elzam ókkol lagaiyóre héndila lattát becá-becí zulum ottásar goríyore aiyér dé yó asé. Hás goríyore terrorist Mog bagi AA Mondu cóorot asé dé oinno koumor bútottún Rohingya Musolmanore becá-becí zulum ottásar ottúni ar sifot máze rakíyore héndila zulum ottásar ókkol lattát goríyore aiyér buli hoiyóre yó lekíyore aiccé dé yó asé. Amerikar President Donald Trump uçónor fore lótiyore Amerikar sorkaror torfóttun gorib gorib dec ókkolottu duni ar refuji ókkolore héndila becá-becí duk fadde manúic ókkolore Amerikar sorkaror torfóttun 80% foijjonto ni ze uggúa Amerikar aid buli hoiyóre modot goríyore zaito, e íba bondó goríyore donor zoriya Human Rights Watch oddúni ar WFP dini organization e miliyore antas goríyore report nelaiyore hoiyóre giyé dé óilde Bormát máze e ze uggúa niki Amerikar aid buli hoiyóre modot goríyore zaito, e íbaye héndila vaccine maribálla oddúni HIV héndila TB, héndila malaria, héndila manúic ókkol zane basi táki fare dé héndila hána ókkol diyóre zaito dé. E ennin Amerikar sorkaror torfóttun bondó gorí diyé dé ennanor zoriya Bormát máze 2030or bútore 2 lákor uore manúic ókkol mori zaigói fare buli hoiyóre Human Rights Watch oddúni WFP torfóttun hoiyóre aiccé. Héndila e Amerikar aid zibá asé íba bondó ónor zoriya yó Rohingya refugee campot máze hospital héndila aró dóilla bodóilla ham ókkol goríyore zaito dé. Ennin totally bondó ónor zoriya Rohingya refugee campot máze yó becá-becí duk tokolif faiyóre zadde yó asé buli hoiyóre lekíyore aiccé dé yó asé. Bangladecór armir torfóttun Cottogram elakar Bandorbonot máze Watong cóor Mincing farat máze armir torfóttun Security Operation in Cottogram Hill Tract buli hoiyóre ze uggúa niki operation solaiyóre giyé, e operation íbat máze terrorist Mog bagi AA loiyóre taalukat asé dé ar terrorist Mog bagi AA loiyóre cócodóri goríyore zade héndila só zon Mogore e Bangladecór armiye gereftar goríyore héndila ítarar fúañti Faiyé dé jinícfottor óilde uggúa air gun, tinnán suri, uggúa batti, duwá crossbow, zeéne néki cíkari goríbolla estemal goré. Héndilla armir torfóttun e só zon ítararé tazarat goríyoré ekcon loiyóre zaibolla fulícor átot máde gosái diyé buli hoiyóre héndilla hóborot máde lekíyoré aiccé dé yó asé. Héndilla hás goríyoré Bangladecór sorkaror torfóttun ei terrorist Mog baigi ellai ham goríyoré zadde oddúne terrorist Mog baigi eré hár e mikkáttun hár ekkán jiníc loiyóre modot gorédde Bandorbon Mog ókkol zetará asé ítararé ei cómoi ennánot máde Bangladecór sorkarottún ekcon loiyóre zon sáde ennán becá-becí zoruri óiye buli hoiyóre Rohingyar somazor murubbi ekzonor torfóttun hoiyóre aiccé. Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahuye Middle East-ot máde Folostini hoiyóre dec ennán tákon ennanóre ar Folostin hoódde ennanóre dec hísafe gonilon ennán thuthéle ói nofare, héndilla añára honódin óito nodiyum buli hoiyóre inkar goríyoré giyé. Héndilla Britain, Canada, Australia, Portugal, héndilla UN ot máde cámil goijjá asé dé dec ókkolór bútottun 140án dec foijjonto niyé bút diyoré héndilla Middle East ot máde Folostin hoódde ennán ekkán dec buli hoiyóre gona za ar dec hoiyóre ennanóre UN ot máde gosí lowa za buli hoiyóre bút donor fore héndilla ei Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttun ei yíanoré totally inkar goríyoré giyé. Héndilla Benjamin Netanyahu torfóttun aró hoiyóre giyé dé óilde ze eggúa niki Septemberor 30 tarikká UN General Secretary Assembly t máde Amerikar President Donald Trump e e Folostinore dec hísafe mani loiyóre zadde ennanóre totally inkar goríyoré zaibollái mocora goríyoré zaibo buli hoiyóre lekíyoré aiccé dé yó asé. Global Rohingya Forum USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.